Rimchaksoa na·simang sakantikon, da·o chinga Guwahatini biapo ia Khanapara area-o. Da·ode Khanaparani bang·gijachide, maibachi Portaparriochi re·bagenchimode nikna gita man·aigen. Rongen an·chenga ia overbridge namen chila. Manide ia biapko nikade indake skangni nika, iako gadoe niade changsaba dongja, aro changsaba ia biapko nina re·baade dongja. Ia biapko napbe niade dongja ro, miksonganide, angni agana miksonganide. Rongen ga·suasa, da·o anga chinga lift-chi re·angna sika. Da·o nina gita man·aigen. An·chingara sakantikon, da·o chinga Guwahatini maibao ia Khanapara area-o, Khanapara sokna skang overbridge donga. Indakemina da·o ia chinga da·o rongenga, rongen an·senga, biaprang namen nitoa. Guwahati re·batojok, adita somaini ja·man re·baoan dingtang jole nikaiajakde. Guwahatini develop ka·dakara aiao nangana batpilerang ong·angpilengako inerang chanchi man·pilengade. Indakpile develop aro ia a·gilsak gimik ge·san government ong·na am·engjok. One World Government flag gimikan songdimengaha.